Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфир информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 2008 азы хицауады бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд. Республикӕйы парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидтӕн уагъд ӕрцыд кӕронбӕттӕн сесси. Хӕстон архӕйдтыты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Паддзахады сӕргълӕг бабӕрӕг кодта Зары бӕрзонд бынат. Президент йӕхимӕ райста Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошины. Парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидтӕн уагъд ӕрцыд кӕронбӕттӕн сесси. Боны фӕткмӕ хаст цы иунӕг фарст ӕрцыд, уый уыд 2008 азы Хуссар Ирыстоны хицауады бакӕнгӕ куысты фӕстиуджыты фӕдыл. Сессийы хайад райста президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауады ӕппӕт къухдариуӕгад. Хицауады бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бавдыста хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидт йӕ куыст фӕцис. Фарастӕм июны республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты парламентон ӕвзӕрстытӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм равзардзысты депутатон корпусы ног сконд. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕххӕстгӕнӕг орган йӕ куысты равдыста хорз фӕстиуджытӕ. Представленного правительством Республики Южная Осетия отчета о результатах деятельности правительства в 2018 году показал значительный рост финансово-экономических показателей. Об этом говорит тот факт, что собственные доходы в 2018 году по сравнению с 2017 году увеличены на 4,2%, а налоговые и неналоговые доходы и поступления от негосударственных организаций увеличились на 37,9%. И мы ясно видим, что исполнительная власть во главе с президентом Анатолием Бибиловым прилагает все усилия для повышения жизненного уровня населения. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уый фӕстӕ хыгъд радта хицауады куысты фӕдыл. Дыууӕ министры сӕм азы парламентмӕ ӕркӕсыны нысанӕн хицауад бавдыста 33 закъоны проекты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты сӕйраг хӕстӕ сты куыстмызд бафидын, цӕрджытӕн социалон ӕххуыс бакӕнын, ахуырадон ӕмӕ хосгӕнӕн уагдӕтты хӕлцадон продукттӕ ифтонг кӕнын, медикаменттӕ самал кӕнын. Паддзахадон бюджеты фӕрӕзтӕ хардз кӕныны сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ сӕххӕст кӕнынӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Фыццаг хатт инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 100%-ӕй. В течение более чем уже 10 лет, наверное, 10 лет уже прошло, наше правительство единственный раз, случай единственный, когда оно в полной мере исполнило инвестпрограмму. Депутаттӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон уыд хицауады куысты фӕдыл фарстытӕ раттын. Парламентон комитеты сӕрдар Джотинал фехъусын кодта, зӕгъгӕ, цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн фыст нӕ цӕуы сӕ куыстмызд. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл куыст цӕуы ӕмӕ хицауад аразы ӕппӕт дӕр йӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Я работаю, а мне зарплату не платят. Этому работнику абсолютно все равно, кто там чем занимается. Там, руководитель ЖКХ или руководитель района, или правительство, или президент. Ему все равно. Он поработал и не имеет зарплату. Но вот до 5, до 5 июня, чтобы эти люди получили свою зарплату. Ӕмбырды фӕуды президент бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Я вам всем желаю победы. Я вам всем и нам всем желаю, чтобы парламент седьмого созыва также плотно работал с правительством, как работали вы последние 2 года. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр Хъуылымбегты Тъорезы майданӕй схорзӕхджын кодта фыццаг ӕрсидты къорд депутаты. Хъуылымбегты Тъорезы майданӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Уыдоны хсӕн зындгонд хуссар-ирыстойнаг политик Гасситы Знауыр, Уалыты Дмитрий, Дзуццаты Хаджи-Мурат, Пухаты Арон, Тедеты Махарбег. Парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты къорд депутаты ӕмӕ парламенты кусджытӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошины. Фембӕлды рӕстӕджы сӕйраджыдӕр дзырд цыд инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕ репортаж. Республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕгас цу загъта Игорь Кошинӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ис бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Ӕппӕт объектты дӕр стыр куыст цӕуы, цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ конд ӕрцӕуой афоныл. Афтӕ ма куыст цӕуы 2021-ӕм, 2022-ӕм азты инвестицион программӕйӕн проект саразыны фӕдыл дӕр. У нас довольно-таки существенные. продвижение в плане выполнения программы 2019 года. Еще больше продвижение у нас по подготовке к инвестпрограмме 2020-2022 года. Фактически начинаем уже работать по проектированию тех объектов, которые будут у нас в 2020 году. Это позволит нам приступить к работам по инвестпрограмме 2020 года, можно сказать, с 1 января 2020 года. И спасибо и Министерству по Северному Кавказу, вам, и тем коллегам, которые непосредственно делали так, чтобы вышли вот на такие позиции. Им, конечно же, огромное спасибо. Что касается 2019 года, фактически по всем объектам работы ведутся, где-то с опережением, где-то с небольшим отставанием, но я думаю, что инвестпрограмма 2019 года будет выполнена в те сроки, которые, в принципе, мы с межправкомиссией обозначили. Фембӕлды рӕстӕджы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин банысан кодта, Цхинвалы уынгтӕ сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт кӕй сты. Йӕ бон ӕрцыды нысан у 2019 азы инвестицион программӕ сыххӕст кӕнынӕн анализ скӕнын. Вы в прошлом году сказали, что только командная работа способна показывать результат. И действительно, ну, мне действительно очень приятно, что в этом году мы не ушли за 30 марта. Цель моей сегодняшней поездки – это, ну, такой промежуточный анализ, предварительный анализ выполнения программы 2019 года. Вы абсолютно правильно отметили, по каким-то объектам мы уже ушли вперед, по каким-то есть некоторые отставания. Но стройка – это живой организм, это и погода зависит, и подрядчики зависят. Но то, что сегодня мы работаем в рамках, в сроках, это совершенно очевидно. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы куыстытӕ конд цӕуынц, уыдон графикмӕ гӕсгӕ серьезон ӕгъдауӕй нӕ фӕстиат кӕнынц. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн тынг ахсджиаг у ӕрмӕст куыстытӕ афоныл бакӕнын нӕ, фӕлӕ ма уыдон гъӕдджынӕй дӕр сӕххӕст кӕнын. Единственное, что у нас по ТБО, ТБО тоже, я уверен, что в ближайшее время будет решение сопредседателей, и зная объемы работ, все, я уверен, что никаких задержек по своевременному завершению этого объекта у нас тоже не будет. Ну, в общем, во всех направлениях все двигается, работы ведутся довольно-таки серьезные по всем объектам. И это не может не радовать. Для нас, для руководства Южной Осетии, на самом деле очень это важно. Почему? Потому что мы хотим показать постоянство выполнения инвестпрограммы, близкие к 100% или 100%. И тогда будет абсолютно очевидно для нас самих, что мы можем работать, мы можем реализовать и серьезные проекты, можем реализовать ту инвестпрограмму, которая работает здесь, в Южной Осетии. Бибылты Анатолиимӕ ныхас кӕнгӕйӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин банысан кодта инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны ахсджиагдзинад, кӕцыйы нысан фыццаград дӕр у цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Кӕд 2008 азы августы хӕстӕй рӕстӕг рацыд, уӕддӕр республикӕйы иуӕй-иу районты тӕссаг у рӕмудзӕн ӕрмӕджытыл сымбӕлынӕй. Уыдон асыгъдӕг кӕныныл кусынц Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады центр Лидер-ы сапертӕ. Ныры рӕстӕджы уыдон минӕтӕ асыгъдӕг кӕныны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц Зары фӕндаджы алыварс территорийыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Зары хъӕды рагъ, цыран Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады центр Лидер-ы сапертӕ кусынц территори тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл. Къорды командир Алексей Завадский президентӕн хыгъд радта бакӕнгӕ куысты фӕдыл. На данный момент очищено 7,5 гектаров, обезврежено и обнаружено 74 взрывоопасных предмета. 5 из них путем траления роботехническим средством. Личный состав здоров, техника исправна. Фыццаг рады уал Бибылты Анатоли къорды сапертӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, нӕ республикӕйӕн ахӕм ахсджиаг ӕмӕ уыцы иурӕстӕджы тӕссаг куыст кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Вам огромное спасибо от меня лично, огромное спасибо от народа Республики Южная Осетия. Выполняете вы важную работу, нужную работу для населения Южной Осетии. Самое главное в вашей работе, конечно же, меры безопасности. Главное, чтобы никаких чрезвычайных происшествий с личным составом не произошло. Главное работать аккуратно и, конечно же, эффективно. Эффективность будет заключаться, конечно же, в полном разминировании вот этих районов. Алексей Завадский паддзахады сӕргълӕууӕгӕн лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта, сӕ куысты цахӕм техникон фӕрӕзтӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй, афтӕ ма цы минӕтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ ссардтой, уыдон хицӕндзинӕдты фӕдыл дӕр. Основное это было инженерный боеприпас ЗМ-72, МОН-50, ПОМС и ручные гранаты на растяжке. Как правило, установлены в управляемом варианте. Техника у вас какая-нибудь работает? Сейчас у нас робототехническое средство Докинг МВ-4. Применяем новые образцы средств поиска АК «Сигнум» и «Валон-4». У нас обновлен... Искатели «Валон». Да. Обновленная защита в этом году. Вот представлен на операторе МВ-4 противоосколочной круговой защиты костюм. Саперты къорд ӕнгом куыст кӕны Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды пиротехниктӕ ӕмӕ сапертимӕ. Фембӕлды фӕуды президент бахӕс кодта, цӕмӕй иумӕйагӕй басгарой Зары бӕрзонд бынатмӕ ӕввахс полигон дӕр, цыран гӕнӕн ис ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ баззадысты хӕстон архайдтытӕй фӕстӕмӕ. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Къостайы хъӕуы цӕрджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ма уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд хъӕуы актуалондӕр проблемӕты фӕдыл, сӕйраджыдӕр та цӕрӕнуатон фарстытыл. Бӕстондӕрӕй у уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта ацӕугӕ азы куысты хатдзӕгты ӕмӕ ныр сӕ зӕрды саразынц ис уыдӕтты фӕдыл. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, иууыл стырдӕр проблемӕ у цӕрӕн хӕдзӕртты фарст. Ацы фарст актуалон у ӕрмӕст Къостайыхъӕуӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы ӕндӕр хъӕутӕн дӕр. Раразмӕгонд ӕрцыд фарст Джиоты Раисӕн хӕдзар саразыны фӕдыл. Если эта женщина, за ней кто-то будет смотреть здесь, и она кому-то оставит здесь, и жители этого села, кому-то оставляет дом, мы ей делаем. Если она настаивает, что ортана всемеры кому-то жажу, Президент ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕудзысты радгай. Уыцы-иу рӕстӕджы цӕрджыты ӕппӕт куырдиӕттӕм ӕркӕсынӕн фадат нӕй. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы, 2 017 азы цы куырдиӕттӕ бадӕттой, уыдон фӕдыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хӕдзӕрттӕ саразынӕн гӕнӕн нӕй. 11 азы мидӕг арӕзт цы хӕдзӕрттӕ не рцыдысты хӕсты чи ныппырх сты, уыдон мӕнӕн мӕ бон 2 азмӕ саразын не сси. Фӕлӕ фактически, афтӕ куы сисӕм, уӕд ерынтӕккӕ мах 60 хӕдзар сарӕзтам, мӕн афтӕ сисӕм, Арчыгъуыл 60 хӕдзар сарӕзтам. Уырысы хсайӕ нӕй, нӕхи хсайӕ, нӕхи хсайӕ, нӕ доходтӕм гӕсгӕ. Нӕ? Уыйбӕрц иу рӕстӕджы дӕр нӕ сарӕзтой. Аразгӕ хӕдзӕрттӕ бирӕ скодтой, Цъунары дӕр бирӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Фӕлӕ они были сделаны за счет финансов и финансовых средств Российской Федерации. Хъӕуы цӕрджытӕ рахъаст кодтой нуазыны доны цухдзинады фӕдыл дӕр, зӕгъгӕ сӕм цы дон ис, уый дӕр у мӕгуырау гъӕдимӕ. Мах дон нӕ фенӕм. Къанауӕй дон цӕуы къанауӕй, мӕ дзы къухтӕ ничи хсы. Куы кӕмӕн амӕлы, уый йӕ уым баппары. Мах дзы нӕхи дӕр найӕм, ацы дӕр аразӕм. Фӕхъаст кодтам алкӕмӕ дӕр. Мӕнӕ иуылдӕр сӕ Президент бахатыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бибылты Валерий ӕмӕ районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хъотайты Барисмӕ, цӕмӕй йын бамбарын кӕной, уавӕр цӕй мидӕг ис, уый. Хъотайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ цӕрджытӕ иуӕй-иутӕ нуазыны донӕй кӕнынц донхӕр дӕр. Ацы хъуыддаджы ныхмӕ рацыдысты цӕрджытӕ ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, дон нӕ фӕфаг кӕны зымӕгон рӕстӕджы дӕр. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа 12 июньмӕ. Проработать вопрос. И чтобы вода поступала чистая. Опять же песок мазает. И вот это проработайте. У них же есть проблемы. У нас же, мы же прекрасно знаем, что нету проблем, которые невозможно решить, правильно? Фембӕлды фӕуды ма дзырд цыд фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты агъуыстытӕм раивыны фарсты фӕдыл. Афтӕ ма сывӕллӕттӕн спортӕй архайынӕн секцитӕ сорганизаци кӕныны фӕдыл дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд уынгты рухстӕ саразыны фарстмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй стыр хъусдард здӕхт цӕуы тыхст адӕмы цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сахъатджын сывӕллӕттӕ кӕцы бинонты ис, уыдон цардуагон проблемӕтӕ иуварс кӕнынмӕ. Иу ахӕм бинонтӕн цахӕм ӕххуысгонд цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Губоцты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цӕрӕнуӕтты проблемӕ ныры рӕстӕджы у иууыл актуалондӕр. Ацы фарст паддзахад скъуыддзаг кӕны йӕ тых ӕмӕ йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн конд цӕуы адресон ӕмӕ социалон ӕххуыс. Фӕстаг рӕстӕджы стыр хъусдард здӕхт цӕуы сахъат сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, ахӕм бинонтӕм. Финансон фӕрӕзтӕ хицӕн ӕрцӕуынц хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фондӕй, кӕцыйы сфидаргӕнӕг у президент Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг. Ахӕм ӕххуыс баконд кӕмӕн ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн ис Наниты Нани дӕр. Уый 12 азы йӕ чызгимӕ цард ӕххуырст фатеры. Кӕсы президентмӕ дӕр сыдтӕн, горисполкоммӕ дӕр-иу сыдтӕн, мӕ нишы хуызы ну очереди дӕр лӕудтӕн, фӕлӕ то есть мӕн иунг очередь нӕ хаудта, кӕй радтой хӕдзӕрттӕй ӕви. Хӕдзары хицау куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый ӕппынӕдзух цыд хицӕн инстанцитӕм. Дзӕвгар азты рады лӕууыд фатер райсынмӕ, фӕлӕ йын дзуапп никӕцӕй уыд. Ӕппынфӕстаг ӕххуысмӕ бахатыд республикӕйы президент Бибылты Анатолимӕ. Анатолий Ильичмӕ базыдтам, айрӕзтон мӕ уавӕр афтӕ-афтӕ у, афтӕ-афтӕ у. Рынчын сывӕллоны хицау дӕн, зӕгъ мӕм, хӕдзарны афтӕ 12 азы квартирӕты сӕрдыстам. Мӕхи фӕрӕзтӕй дам дын однокомнатный балхӕндзынӕн. Стӕй мӕм ноджы базыдтӕн, сомӕн нос хӕдзар нӕ балхӕдта уӕдмӕ. Ӕмӕ мын уӕд загъта, афтӕ ссар однокомнатный, мӕ дын перечислени сараздзыстӕм. Стӕй ссардтон ус хӕдзар мӕм нӕй. Стыр бузныг нӕ фӕнды Анатолий Ильичӕн, что нын мӕнӕ хӕдзар кӕй балхӕдта, уый тыххӕй. Наниты Нани банысан кодта, зӕгъгӕ, президент Бибылты Анатоли алы хатт дӕр бакӕны алыхуызон ӕххуыс ӕмӕ балӕууы ӕххуысхъуаг адӕймӕгты фарс. Наниты Нанийы иунӕг куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Райдыдта Саракан портийы клубы призтӕ рамбулыны сӕраппонд турнир. Ерыстӕ хайад исынц Цхинвалы микрорайонтӕй 18 командӕйы. Уыдон дих сты ӕртӕ кары къордыл. Турнир фӕуыдзӕн дыууын фӕндзӕм майы. Уӕд уагъд ӕрцӕудзысты финалон хъӕзтытӕ дӕр. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иууыл хуыздӕр командӕтӕ хайад райсдзысты Саракан портийы клубы призтӕ рамбулыны сӕраппонд республикон турниры. Этот турнир мы делаем ежегодно в конце мая. И команды заранее подготавливаются, потому что это хороший турнир, городской турнир. В этом году команд намного больше, 18 команд в этом году, в трех возрастных группах. И все команды постарались максимально подготовиться к этому турниру, потому что знают, призы бывают хорошие, и ждут этого турнира каждый год. Турнир, который сейчас проводится, турнир кожаного мяча, да, вот, на кожаный мяч, это очень прекрасный турнир, это всю жизнь, вот я сколько себя помню, да, вот футболисты, они проявлялись именно с кожаного мяча. И вот этот кожаный мяч сейчас показывает, что есть талантливые ребята, тут хотят играть в футбол. Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг богалтӕ хайад райстой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Гӕздӕнты ӕфсымӕрты номыл турниры, кӕцы уагъд цыд Алагиры. Ерысты ӕвзист майдан рамбылдта Сидамонты Артур, бронзӕ майдан та Цхуырбаты Вадим. Ацы ерысты фӕстӕ та хуссарирыстойнаг спортсментӕ хайад райстой ирон ӕвзаджы боны цытӕн Октябры поселочы турнир цы турнир цыд, уым. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майдантимӕ рыздӕхтысты Гуызыдтаты Сӕрмӕт ӕмӕ Дудайты Марик. Ӕвзист призер ссис Сидамонты Артур. Ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Гуызыдтаты Батрадз, Туаты Давид ӕмӕ Кокойты Эдуард. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Тедеты Мурат, Джыккайты Роберт, Босыкты Вячеслав, Бестауты Мурат, Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадим. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.